Nũndũ mbĩsĩ na kũkĩthi mwana. Mbĩa vyũ tũtũvanĩ na wasili wa na tatewa kyava kya tũva wĩva. Twani tũtaimawa nĩ 39. Ĩkolokelo. Ya maũvoo. Ĩna andũ meoya ũtukũ wĩoo, ĩna mpaka syũma ila syoko, ĩna mpaka ila syũma syo. Nĩ saa 7 sya mũthenya, mwĩthukĩĩsya, na nĩ saa sya kũsalukĩlya na itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Nĩtwa Rachel wa Mũthoka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nĩnakũthokya. Ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaendee kũkũlw'a makwate mbau nzikaĩo sya ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka ũkĩte wa 2027. Aineenea kĩlungunĩ kya Masanja na Athiani ũmũnthĩ kĩokonĩ, mũnini wa ngavana kũya kauntinĩ ya Masakũ, Mwangangi Kilonzo nĩwaweta kana Kalonzo nowe wĩna ũtũĩka wa kwaĩlya ũkwati na maendeeo ma nthĩ ya Kenya na ena ĩvuso ĩseo ya kũnengelelw'a kĩingũ kya ngalĩko ya ũvingani asindane na President William Ruto ũnyuvaninĩ ũsu wa mwaka wa 2027. Andũ maitũ maikatate kũkw'a ngoo. Kalonzo we presidential candidate wa opposition. Andĩka matukũ asu.